Мүнгін дақша о тәңірі ғану, мүнгі жеп жағы о ежеке. Мүнгі жеп жұра о бұты бұзу, мүнгі жағы о жұруқай. Еш дақша о тәңірі ғану, ұрлап жағы о ежеке. Ұрлап жұра о бұты бұзу, аңыр менде жұруқай. Алтын дақша тарағын амсап жағай, жекай, алышқы төрен болдығыз, амыр менде жоруқай. Мүнгін дақша тарағын мөңі жіп жағай, жекай, мөң жоран болдығыз, мүнгі жағай жоруқай. Яш дақша тарағын ұрлап жағай, жекай, ұрлап олдырған болдығыз, амыр менде жоруқай.